Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. Nthambi ya polisi yowona milandu ya ndalama yotchedwa. Fiscal Police yamanga akulu anayi a kampani ya Transglobe Produce Export Limited ndi anthu ena awiri ogwira ntchito ku nthambi ya Export Development Limited EDF yomwe ili pansi pa Reserve Bank kamba kokuba ndalama zokwana 6.8 billion kwacha. Peter Kalaya omwe ndi mneneri wa polisi mdziko muno anawatchula anthu wakuti ndi Farvez Tayub, Rashid Tayub, Hamuza Tayub ndi Nasser Abdul Sattar omwe ndi akuluakulu a kampani ya Transglobe komanso chifuniro kayima njira ndi athandizo shaba omwe amagwira ntchito ku nthambi ya EDF. Mlandu omwe umangira anthuwa ndi wakuti mbuyomo panali mgwirizano pakati pa nthambi ya EDF ndi kampani ya Transglobe kuti adzipanga ndi kutumiza kunja kwa dziko lino chakudya chotchedwa dar. Koma kampani iyi sinapangepo chilichonse chomwe anasayinirana. Dar ndi chakudya chomwe chimapangidwa kuchoka kuna ndolo wogayagaya ndipo amayenera azichigulitsa ku mayiko monga Egypt, Mauritius, India, Malaysia, Dubai, UAE ndi United Kingdom. Kotero akuluakulu anayiwa akayankha milandu yokuba ndalama ndi kunamiza boma zomwe ndi zosutsana ndi section 319 ya Penal Code komanso kuzemitsa ndalama zomwe ndi zosutsana ndi section 331 ya Penal Code. Akalaya anatinso anthu awiri ogwira ntchito ku EDF akuyenera kuyankha milandu yakulekerera pogwira ntchito ku munthu yemwe akugwira ntchito mboma popeza bomali linataya ndalama za nkhaninkhani ndipo izizi zosutsana ndi section 284 ya Penal Code mdziko muno. Kumangidwako kukubwera pambuyo pakuti a Judge Kenyatta Nyirenda wa Lilongwe District Registry anakana pempho la akuluakulu a Transglobe lofuna kuletsa apolisi a dziko lino kuti awafufuze kamba kakulakwa kwawo pa nkhani ya ngongole yomwe anatenga ku nthambi ya EDF. Mbuyomo anayiwa amafuna kuti bwalo la milandu lisawazenge pogwiritsa ntchito chiganizo cha office ya wamkulu woyimira boma pa mlandu ya Director of Public Prosecution DPP. Iwowa amafunanso kuti polisi isawafuze kamba kokhuzidwa kwawo ndi kusakazidwa kwa ndalama zokwana 12.8 billion kwacha zomwe zinasowa ku nthambi ya EDF. Malingana ndi ripoti la kampani yofuza zachuma mdziko muno ya Fresh and Evans lomwe linatuluka mwezi wa March mchaka chino, ndalama yokwana 12.8 billion kwacha inasowa kamba kamigwirizano yomwe nthambi ya Export Development Limited EDF inali nayo ndi kampani za wanthu kuchoka mchaka cha 2017 mpaka mchaka cha 2020. Ku EDF kulembetsedwa njira ina yomwe amayitcha kuti Commodity Market Making CMM yomwe cholinga chake ndi kubwereka ndalama ku kampani zomwe sizaboma kuti zizipanga katundu wina wochoka kuzokolola zija mchingerezi amazitcha kuti value addition nkumakagulitsa kunja kwa dziko lino. Companies zimaonetsa kuthekera kwawo komanso kuti misika ali nayo kale kunja kwa dziko lino. Kotero nthambi ya EDF sinayendetse bwino njira ya commodity market making popeza sinatsate ndondomeko zonse ndi njira zoona kuti omwe atenge ngongoleyo ali ndi kuthekera kozayibweza. Apapa ndiye kuti kunali chibwana kutayirira kulekerera ndi kugwiritsa ntchito office yawo pochita zosayinera. Nthambi ya EDF ndi imodzi mwa nthambi za boma khumi ndi imodzi 11 zomwe zikukanika kupeza ndalama zokwana 11 billion kwacha kuchoka ku kampani yomwe imathandiza kusunga ndalama kudzera mu insurance ya Alliance Capital Limited. Pakadali pano pali malingaliro ofuna kuthetsa nthambi popeza cholinga chomwe anayikhazikitsa sichinakwaniritsidwe ndipo yangokhala njira yomwe anthu ochita malonda akuberako ndalama za dziko lino. Nthambi ya EDF inakhazikitsidwa mchaka cha 2012 ndi cholinga chakuti dzipereka ngongole kwa anthu
wochita malonda kupereka upangiri wa momwe angachitire malondawa ndi kuthandizira kupeza misika kunja kwa dziko lino ku kampani zing'ono kuti zizitha kutumiza katundu wawo kunja. Komatu cholingachi sichinakwaniritsidwe ndipo zikuonesa kuti anali maloto chabe popeza palibe ndi kampani ndi imodzi yomwe inakwaniritsapo kutumiza katunduyo kunja kwa dziko lino.